Idi agis eskwela nagadote kwarta inte data tangken inang injak amut pangigastua inusar ku ti barbar kada ininom ken salsala ingana nga nabarte ka ketawanen ti kwarta nagikata ti eskwela adot na torturunga ijayak nga naisadmak nangalak ti problema unak no awan namnama nga masolbang ti problema ngem ti Diyos nagsangita kararagkot nangegan na nagserbiak iti Apo pinakawan at basol ko dinalbaliwan at biyag ko ket permi tiragsak ko intuloy ko ti eskwela datatang kenanang nakaragragsak agyamyaman da iti Apo ingana nga naturpos ko gagayem ko ngagis eskwela awan may teti barbarkada sigon ti napadasak ket da kayut balbalakada gagayem ko ngagis eskwela awan may teti barbarkada sigon ti napadasak ket da kayut balbalakada sigon ti napadasak ket da kayut balbalakada